מענין לענין, צאלט מען דא בעשרת ימי תשובה. ספר אמרי יוסף פון ספינקא רבי ברענגט א beautiful ווארט פון די הייליגע רבי יוסל, רבי יוסף פון יאמפאלע. ער רעדט דארט זייער שארף אקעגן די וואס דאווענען נישט א גאנץ יאר אזוי ווי ס'דארף צו זיין, א גאנץ יאר כיפערט מען אזוי אהין אהער, אבער די דריי טעג פון ראש השנה, יום כיפור, דעמאלס רייסט מען איין לצורך פרנסה, מען ווערט זייער ערליך, מען מאכט קולות וברקים, מען רייסט איין, they take over, און עס האט אים שטארק געבאדערט, זאגט ער, דאס איז פשט אין פסוק פרשת משפטים, אך אם יום או יומיים, איין טאג plus צוויי טעג, ראש השנה צוויי טעג, יום כיפור, יעמוד, אין עמידה אלא לשון תפילה, ער גייט זיך אוועקשטעלן און איינרייסן, אזא לא תפילה לא יקום, עס גייט נישט מקוים ווערן, דער אייבערשטער גייט עס נישט מקבל זיין, פארוואס זאגט דער פסוק, כי כספו היא, ער טוט עס פאר ביזנעס, ער טוט עס פאר געלט, this is not the way, מען דארף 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 זיך קענען מתגבר זיין און דאווענען א גאנץ יאר אזוי ווי ס'דארף זיין, נישט נאר לצורך פרנסה. זאגט אבער דער אמרי יוסף, עפעס א מעשה בארדיטשוב, איך וועל עס איבערדרייען אפילו אויף דעם אופן, אביסל מער להיפך ממש, זאגט ער, אפילו דער וואס דאווענט נישט א גאנץ יאר, פארוואס דאווענט ער נישט א גאנץ יאר? ווייל ער האט pressure פון דאגות הפרנסה, ער האט א pressure, ער האט א לחץ, ער דארף צאלן די bills, ער דארף שיקן די קינדער אין חדר, איז די reason פארוואס ער דאווענט נישט ריכטיג איז וועגן טרדות און דאגות הפרנסה, זאגט ער אזוי, אך אם יום או יומיים יעמוד, אויב at least על כל פנים אך נאר די דריי טעג גייט ער דאווענען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, לא יקום, גייט דער אייבערשטער נישט נעמען נקמה פון אים, פארוואס? כי כספו היא, די reason פארוואס ער דאווענט נישט אזוי א גאנץ יאר איז נעבעך ער איז טרוד על עול הפרנסה, און ממילא. וועט דער אייבערשטער עס נישט רעכענען אזוי ווי א חסרון ביי אים, אבער מען דארף געדענקען ס'איז טאקע א גוטע לימוד זכות, ס'איז זיכער נישט די דרך הנכונה, ס'איז זיכער נישט די לכתחילה'דיגע וועג, בדיעבד אז מען האט נישט קיין ברירה וועט מען דאס נוצן פאר א זכות.